Sakay mo ano? Banana boat? Parking na lang ka diri. Ha? Ito. Parking mo siguro ni. Wala. Hindi di parking mo. Wow, look. Parking ano eh? Hindi gababag siya. Gababag siya. Hindi siya parking. Oo ba? Gababag siya. Hinay lang. Kasi na mo gawas eh. Banana boat na? Hindi naman diri lang ta mag-picture. Banana boat. Banana boat. Kuhan lang kung That was yun a sa hinay mo clam gawas. Ha? O sanak? Huh? What did you go? What do you say, bro? Banana boat? No? No, that's not a banana boat. That's a. That's what? What? Yeah, it's a quack Quack? boat. Quack quack. It's just a quack quack. Quack quack. It's like a it's like a bird boat. A bird boat? Ganda eh. Nakita Oh, ka park doon. it has a face like a pelican. Nakita ka park doon. Hinay lang. Slow Oops. down ka. Dito man eh. Oh yeah, di pwede din eh. Wala eh. FCTT. Ay ka parkingan. Ano ba yun? Daming sasakyan. Dami sasakyan. Tingnan nyo. Stay tabi? O direta? Dire. Try diri. Ha? Diri. Promise? Yes. Ano na siya? Meriton. Ha? Ngita tagparkingan dire. Tama na. Slow down lang. Lagi, 40 lang dagan. Lagi para naakay maabtan, di ba? God is good. Kaya ganina, di ba? Tagaan dyan ka o Parkingan. parkingan. Ingon pa ni Beth Tamayo, even sa parking, you have to say thank you. Si Beth Tamayo pagalit ang ato na Diba na? panatanaw. Everything, small things, you have to Have say to be thank you. grateful. Magawa siya. Magawa siya. Thank you, Lord. Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hindi namin mapapicture, Lord. Pero thank you. Magawa si Ayhan. You have to say thank you in any small things. Say thank you to God. Red ra ba yan, Navarra? Kama kang parking na ba? Of course. Thank you. See, you have to say thank you to Move there. God. Move there. Ano yung pasaran niya ito nga reverse parking. Malupat ni Papa ni. Ay, dito maglisod kay mo gawa si Manoy Noy. Anak kasi ang iparking yan. O, dailos ka pa doon dito kung gusto ka. Gusto siya. Abang gawa siya pa na puti. Gawas siya. See? Igawas God lagi is siya. so good. Thank you, God Lord. is good. Okay na. Gawas na. Gawas na. Kaya di kami mag-parking sa Atrás lang eh. Oopsie. Muna SUV nga kuan. Tesla. See? See? Thank you, Lord. God is good. Imagine na ha? Duha pa ang Diha gihatag. pa ang ihatag sa imo. You're all... Isa. Ako sa gamay. Nang gamay. Sige, so mapark mo na sa likod natin. Of course. Oh. Latag gina nimo sa likod. Magkuan